The birth of a song, the death of a dream. Closer to the edge. This never-ending story, painful with pride and fate. We all fall short of glory, lost in ourselves. HCI yang ke-1. Semoga sukses selalu. Hai, Assalamualaikum. Salam kenal dari DL014. Intan mengucapkan happy anniversary buat HRV Indonesia. Semoga sukses selalu.